vers Psaume 51, au chef de chœur, Psaume de David. Lorsque le prophète Nathan vint à lui après que David fut allé vers Bathsheba. Ô Dieu, fais-moi grâce selon ta bienveillance, selon ta grande compassion. Efface mes crimes. Lave-moi complètement de ma faute et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes crimes et mon péché est constamment devant moi. J'ai péché contre toi seul, et j'ai fait le mal à tes yeux en sorte que tu seras juste dans ta sentence, sans reproche dans ton jugement. Voici, je suis né dans la faute, et ma mère m'a conçu dans le péché. Mais tu prends plaisir à la vérité dans le fond du cœur. Au plus secret de moi-même, fais-moi connaître la sagesse. Purifie-moi avec l'hysope, et je serai pur. Lave-moi, et je serai plus blanc que la neige. Annonce-moi la félicité et la joie, et les eaux que tu as brisées seront dans l'allégresse. Détourne ta face de mes péchés, efface toutes mes fautes. Ô Dieu, crée en moi un cœur pur, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. J'enseignerai tes voies à ceux qui se révoltent, et les pécheurs reviendront à toi. Ô Dieu, Dieu de mon salut, délivre-moi du sang versé, et ma langue acclamera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche proclamera ta louange. Car tu ne prends pas plaisir au sacrifice, autrement j'en donnerais. Tu n'agrées pas d'holocauste. Les sacrifices agréables à Dieu, c'est un esprit brisé, un cœur brisé et contrit. Ô Dieu, tu ne le dédaignes pas. Répands par ta faveur tes bienfaits sur Sion. Bâtis les murs de Jérusalem. Alors tu prendras plaisir aux sacrifices de justice, aux holocaustes et aux victimes tout entières. Alors on offrira des taureaux sur ton autel. Psaume 52. Au chef de chœur, poème de David. Lorsque Doeg l'Édomite vint dire à Saül, David s'est rendu dans la maison d'Ahimélec. Pourquoi te félicites-tu du mal, triste héros? La bienveillance de Dieu dure tout le jour. Ta langue n'invente que malice. Comme un rasoir affilé, fourbe que tu es. Tu aimes le mal plutôt que le bien, la fausseté plutôt que la parole juste. Tu aimes toutes les paroles mordantes, langue rusée. Aussi Dieu te renversera pour toujours. Il te terrassera et t'arrachera de ta tente. Il te déracinera de la terre des vivants. Les justes le verront, ils auront de la crainte et se riront de lui. Voilà l'homme qui ne prenait pas Dieu pour protecteur, mais qui se confiait en ses grandes richesses et se protégeait par sa ruse. Et moi je suis dans la maison de Dieu, comme un olivier verdoyant. Je me confie dans la bienveillance de Dieu, éternellement et à perpétuité. Je te célébrerai éternellement, car tu as agi. Je veux espérer en ton nom, parce que tu es bon à l'égard de tes fidèles. Psaume 53. Au chef de chœur, sur la flûte, poème de David. L'insensé dit en son cœur, il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis d'horribles injustices, il n'en est aucun qui fasse le bien. Dieu, du haut des cieux, se penche sur les êtres humains, pour voir s'il y a quelqu'un qui ait du bon sens, qui cherche Dieu. Tous se sont éloignés, ensemble ils sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Ceux qui commettent l'injustice, n'ont-ils pas de connaissance? Eux qui dévorent mon peuple comme on dévore du pain, ils n'invoquent pas Dieu. C'est là qu'ils trembleront de peur, sans motif de peur. Dieu dispersera les eaux de celui qui t'assiège. Tu les rendras honteux, car Dieu les a rejetés. Qui donnera depuis Sion le salut d'Israël? Quand Dieu ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira.
Psaume 54, au chef de chœur, avec instruments à cordes, poème de David. Lorsque les Ziphiens vinrent dire à Saül, David est caché parmi nous. Ô Dieu, sauve-moi par ton nom. Rends-moi justice par ta puissance. Ô Dieu, écoute ma prière, prête l'oreille aux paroles de ma bouche, car des étrangers se sont levés contre moi. Des hommes violents en veulent à ma vie. Ils n'ont pas de place pour Dieu dans leurs pensées. Mais voici que Dieu est mon secours. Le Seigneur est avec ceux qui soutiennent mon âme. Il fera retomber le mal sur mes détracteurs. Par ta vérité, réduis-les au silence. Je t'offrirai de bon cœur des sacrifices. Je célébrerai ton nom éternel, parce qu'il est bon. Car il me délivre de toutes mes détresses, et mes regards s'arrêtent sur mes ennemis. Psaume 55, au chef de chœur, avec instruments à cordes, poème de David. Dieu, prête l'oreille à ma prière, et ne te dérobe pas à ma supplication. Sois attentif à mon égard et réponds-moi. J'erre çà et là, en soupirant, et je m'agite, à cause de la voix de l'ennemi, et en face de l'oppression du méchant. Car ils font s'abattre sur moi le malheur, et avec colère ils m'accusent. Mon cœur tremble au-dedans de moi, et les terreurs de la mort tombent sur moi. La crainte et l'épouvante m'assaillent, et un frémissement m'enveloppe. Je dis, qui me donnera des ailes comme à la colombe? Je m'envolerai, et je trouverai une demeure. Voici, je fuirai bien loin, j'irai séjourner au désert. Je m'échapperai, en toute hâte, plus rapide que le vent impétueux, que la tempête. Supprime, Seigneur, divise leur langue, car je vois dans la ville la violence et les querelles. Elles en font jour et nuit le tour sur les murailles, l'injustice et l'iniquité sont au milieu d'elles. Au milieu d'elles il n'y a que ruine, la fraude et la ruse ne quittent pas ses places. Car ce n'est pas un ennemi qui me déshonore, je le supporterai. Ce n'est pas celui qui me hait qui s'élève contre moi, je me cacherai de lui. C'est toi, un homme comme moi, mon confident, toi que je connais bien. Ensemble, nous vivions dans une douce intimité. Nous allions avec la foule à la maison de Dieu. Que la mort les surprenne, qu'ils descendent vivants au séjour des morts, car la méchanceté est sur leur passage au milieu d'eux. Et moi je crie à Dieu, et l'Éternel me sauvera. Le soir, le matin et à midi, je soupire et je gémis, et il a entendu ma voix. Par la paix, il a libéré ma vie de la guerre qu'il me faisait. Lorsqu'en nombre, ils se tenaient contre moi, Dieu entendra et les humiliera. Lui qui depuis toujours siège sur son trône, car il n'y a point en eux de changement. Ils ne craignent pas Dieu. Il porte les mains sur ceux qui étaient en paix avec lui. Il profane son alliance. Sa bouche est plus douce que la crème, mais la guerre est dans son cœur. Ses paroles sont plus onctueuses que l'huile, mais ce sont des épées dégainées. Remets ton sort à l'Éternel, il te soutiendra. Il ne laissera jamais chanceler le juste. Et toi, Dieu, tu les feras descendre au fond du gouffre. Les hommes de sang et de ruse n'atteindront pas la moitié de leur jour. Mais moi, je me confie en toi. Psaume 56, au chef de chœur, sur colombe des térébinthes lointains. Hymne de David, lorsque les Philistins le saisirent à Gath. Fais-moi grâce, ô Dieu, car des hommes me harcèlent. Tout le jour, ils me font la guerre, ils me pressent. Tout le jour, mes détracteurs me harcèlent. Ils sont nombreux, ils me font la guerre, Dieu suprême. Le jour où je suis dans la crainte, en toi je me confie. De Dieu je loue la parole, en Dieu je me confie, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? Tout le jour, ils me tourmentent en paroles. Ils n'ont à mon égard que de mauvaises pensées. Ils complotent, ils épient, ils montent la garde sur mes talons, parce qu'ils en veulent à ma vie. C'est par fraude qu'ils échapperaient.
Dans ta colère, ô Dieu, précipite les peuples. Tu comptes les pas de ma vie errante. Recueille mes larmes dans ton outre. Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Alors mes ennemis reculent au jour où je crie. Je reconnais que Dieu est pour moi. De Dieu je loue la parole, de l'Éternel je loue la parole. En Dieu je me confie, je ne crains rien. Que peuvent me faire des hommes? Ô Dieu, je dois accomplir les vœux que je t'ai faits. J'accomplirai pour toi des actes de reconnaissance, car tu as délivré mon âme de la mort. Mes pieds n'ont-ils pas évité la chute, afin que je marche devant Dieu dans la lumière des vivants? Psaume 57. Au chef de chœur. Ne détruis pas. Hymne de David, lorsqu'il s'enfuit devant Saül dans la caverne. Fais-moi grâce, ô Dieu, fais-moi grâce, car en toi mon âme se réfugie. Je me réfugie à l'ombre de tes ailes, jusqu'à ce que les calamités soient passées. Je crie au Dieu très haut, au Dieu qui mène tout à bonne fin pour moi. Il m'enverra du ciel le salut, tandis que mon persécuteur me harcèle. Dieu enverra sa bienveillance et sa vérité. Mon âme est parmi des lions. Je suis couché devant ceux qui dévorent les êtres humains. Leurs dents sont une lance et des flèches. Leur langue est une épée tranchante. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Ils avaient tendu un filet sous mes pas. Mon âme se courbait. Ils avaient creusé une fosse devant moi. Ils y sont tombés. Mon cœur est affermi, ô Dieu, mon cœur est affermi. Je chanterai, je psalmodierai. Réveille-toi, mon âme, réveille-toi, mon luth, ainsi que ma harpe. Je réveillerai l'aurore, je te célébrerai parmi les peuples, Seigneur. Je psalmodierai en ton honneur parmi les nations. Car ta bienveillance atteint jusqu'aux cieux, et ta vérité jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre. Psaume 58. Au chef de chœur. Ne détruis pas, hymne de David. En vérité, est-ce en vous taisant que vous rendez la justice? Est-ce que vous jugez avec droiture, fils d'homme? Loin de là. Intentionnellement, vous commettez des fraudes. Dans le pays, c'est la violence de vos mains que vous placez sur la balance. Les méchants sont pervertis dès le sein maternel. Les menteurs s'égarent au sortir du ventre de leur mère. Ils ont un venin pareil au venin d'un serpent, d'une vipère sourde qui ferme son oreille, qui n'entend pas la voix des charmeurs, du magicien le plus habile. Dieu, brise-leur les dents dans la bouche. Éternel, casse les mâchoires des lionceaux. Ils seront refoulés comme des eaux qui s'écoulent. Il lancera ses flèches et ils deviendront infirmes, comme une limace qui fond en avançant. Tel l'avorton, ils ne verront plus le soleil, avant que vos marmites soient au contact de l'épine, verte ou enflammée. Dieu emportera les méchants par la tempête. Le juste sera dans la joie, car il aura vu la vengeance. Il lavera ses pieds dans le sang des méchants, et les humains diront: oui, il y a une récompense pour le juste. Oui, il y a un Dieu qui exerce le jugement sur la terre. Psaume 59. Au chef de chœur. Ne détruis pas. Hymne de David, lorsque Saül envoya garder la maison pour le faire mourir. Délivre-moi de mes ennemis, mon Dieu. Enlève-moi plus haut que ceux qui se dressent contre moi. Délivre-moi de ceux qui commettent l'injustice, et sauve-moi des hommes de sang. Car les voici en embuscade contre ma vie. Des hommes puissants complotent contre moi, sans que je sois un criminel, sans que j'aie péché, Éternel. Sans que j'aie commis une faute, ils courent, ils se préparent. Réveille-toi, viens à ma rencontre et regarde. Toi, Éternel, Dieu des armées, Dieu d'Israël, lève-toi pour intervenir contre toutes les nations. Ne fais grâce à aucun de ces traîtres injustes. Ils reviennent le soir, ils grondent comme des chiens, ils font le tour de la ville.
Voici que leur bouche écume, des épées sont sur leurs lèvres. Qui donc entend? Mais toi, Éternel, tu te ris d'eux, tu te moques de toutes les nations. De sa force je me garde en allant vers toi, car Dieu est ma forteresse. Mon Dieu bienveillant, viens au-devant de moi. Dieu me fait contempler mes détracteurs. Ne les tue pas, de peur que mon peuple ne l'oublie. Fais-les errer par ta puissance et précipite-les, Seigneur notre bouclier. Leur bouche pêche par les paroles de leurs lèvres, qu'ils soient pris dans leur propre orgueil. Ils ne profèrent qu'imprécations et tromperies. Extermine avec fureur, extermine et qu'ils ne soient plus, qu'ils reconnaissent que Dieu domine sur Jacob et jusqu'aux extrémités de la terre. Ils reviennent le soir, ils grondent comme des chiens, ils font le tour de la ville, ils errent çà et là, cherchant leur nourriture, et passent la nuit sans être rassasiés. Et moi, je chanterai ta force, au matin j'acclamerai ta bienveillance, car tu es pour moi une forteresse, un refuge au jour de ma détresse. Ô ma force, je psalmodierai en ton honneur, car Dieu est ma forteresse, mon Dieu bienveillant. Psaume 60. Au chef de chœur, sur le lys du témoignage, hymne de David pour enseigner, lorsqu'il fit la guerre aux Syriens de Mésopotamie et aux Syriens de Tsoba, et que Joab revint et bâtit dans la ville du sel 12 000 Édomites. Ô Dieu, tu nous as repoussés, tu nous as battus en brèche, tu t'es irrité, rétablis-nous. Tu as ébranlé la terre, tu l'as déchirée. Répare ses cassures, car elles chancellent. Tu as fait voir de dures épreuves à ton peuple. Tu nous as abreuvés d'un vin d'étourdissement. Tu as donné à ceux qui te craignent une bannière en faveur de la vérité, afin que tes bien-aimés soient délivrés. Sauve par ta droite et réponds-nous. Dieu a parlé dans sa sainteté. Je triompherai, je partagerai Sichem, je mesurerai la vallée de Sukkot. À moi, Galaad, à moi, Manassé. Éphraïm est le rempart de ma tête et Juda mon sceptre. Moab est le bassin où je me lave. Sur Édom, je jette ma chaussure. Pays des Philistins, pousse une clameur contre moi. Qui me mènera dans la ville forte? Qui me conduit à Édom? N'est-ce pas toi, ô Dieu, qui nous avait repoussés et qui ne sortait plus, ô Dieu, avec nos armées? Donne-nous du secours contre l'adversaire. Le salut de l'homme n'est que vanité. Avec Dieu nous agirons vaillamment. C'est lui qui écrasera nos adversaires. Psaume 61. Au chef de chœur, sur instrument à cordes de David. Dieu, écoute mon cri. Sois attentif à ma prière. Du bout de la terre je crie à toi, le cœur abattu. Conduis-moi sur le rocher trop élevé pour moi, car tu es pour moi un refuge, une tour forte en face de l'ennemi. Je voudrais séjourner éternellement dans ta tente, me réfugier à l'abri de tes ailes. Car toi, ô Dieu, tu écoutes mes vœux, tu me donnes l'héritage de ceux qui craignent ton nom. Ajoute des jours aux jours du roi, que ces années se prolongent de génération en génération, qu'il siège pour toujours devant Dieu. Fais que ta bienveillance et ta vérité veillent sur lui. Oui, je psalmodierai sans cesse en l'honneur de ton nom, en accomplissant mes vœux jour après jour. Psaume 62. Au chef de chœur, d'après Yédoutun, psaume de David. Oui, c'est vers Dieu que mon âme se tourne en silence. De lui vient mon salut. Oui, c'est lui mon rocher et mon salut, ma forteresse. Je ne chancellerai guère. Jusque à quand vous jetterez-vous sur un homme? Chercherez-vous tous à le tuer? Comme une muraille qui penche, comme une clôture qui se renverse. Oui, ils tiennent conseil pour le renverser de son poste élevé. Ils prennent plaisir au mensonge. Ils bénissent de leur bouche et maudissent intérieurement.
Oui, mon âme fait silence devant Dieu, car de lui vient mon espérance. Oui, c'est lui mon rocher et mon salut, ma forteresse. Je ne chancellerai pas. Sur Dieu repose mon salut et ma gloire. Le rocher de ma force, mon refuge est en Dieu. Confiez-vous en lui en tout temps, peuple. Épanchez vos cœurs en sa présence. Dieu est notre refuge. Oui, les fils d'Adam ne sont qu'un souffle, les fils d'homme un mensonge. Dans la balance ils monteraient, tous ensemble plus légers qu'un souffle. Ne vous confiez pas dans l'oppression, et ne mettez pas un vain espoir dans la rapine. Quand les richesses s'accroissent, n'y attachez pas votre cœur. Dieu a parlé une fois, 2 fois j'ai entendu ceci. C'est que la force est à Dieu. À toi aussi, Seigneur, la bienveillance, car c'est toi qui rends à chacun selon ses actes. Psaume 63. Psaume de David, lorsqu'il était dans le désert de Juda. Ô Dieu, tu es mon Dieu, je te cherche. Mon âme a soif de toi, mon corps soupire après toi, dans une terre aride desséchée sans eau. Ainsi je te contemple dans le sanctuaire, pour voir ta puissance et ta gloire. Car ta bienveillance est meilleure que la vie. Mes lèvres te glorifieront. Ainsi je te bénirai toute ma vie, j'élèverai mes mains en ton nom. Mon âme sera rassasiée comme de graisse et de moelle. L'acclamation aux lèvres, ma bouche te louera. Lorsque je me souviens de toi sur ma couche, je médite sur toi pendant les veilles de la nuit. Car tu es mon secours, et je crie de joie à l'ombre de tes ailes. Mon âme est attachée à toi, ta droite me soutient. Mais ceux qui cherchent à détruire ma vie iront dans les profondeurs de la terre. Ils seront livrés à l'épée, ils seront la proie des chacals, et le roi se réjouira en Dieu. Quiconque prête serment par lui s'en félicitera, car la bouche de ceux qui parlent avec fausseté sera fermée. Psaume 64. Au chef de chœur, psaume de David. Ô Dieu, écoute ma voix quand je gémis. Protège ma vie de la peur de l'ennemi. Soustrais-moi au complot des méchants, à la troupe bruyante de ceux qui commettent l'injustice. Ils aiguisent leur langue comme une épée, ils lancent leurs flèches, des paroles acerbes, pour tirer en cachette sur l'homme intègre. Ils tirent sur lui à l'improviste et n'ont aucune crainte. Ils se fortifient dans de mauvaises paroles. Ils parlent d'enfouir des pièges et disent « Qui les verra ?» Ils inventent des fraudes. Nous voici prêts. L'intention est au point. La pensée intime, le cœur de chacun est un abîme. Dieu tire une flèche sur eux à l'improviste. Les voilà frappés. Leur langue les a fait trébucher. Tous ceux qui les regardent prennent la fuite. Tous les humains sont saisis de crainte. Ils annoncent l'œuvre de Dieu. Ils comprendront ses actes. Le juste se réjouit en l'Éternel et se réfugie en lui. Tous ceux qui ont le cœur droit s'en féliciteront. Psaume 65. Au chef de chœur, psaume de David, cantique. Pour toi le silence est louange, ô Dieu, dans Sion, et l'on accomplira le vœu qu'on t'a fait. Toi qui écoutes la prière, tous les hommes viendront à toi. La réalité des fautes me dépasse. Tu feras l'expiation de nos crimes. Heureux celui que tu choisis et que tu fais approcher, pour qu'il demeure dans tes parvis. Nous nous rassasierons du bonheur de ta maison, de la sainteté de ton temple. Par des interventions redoutables, avec justice, tu nous réponds, Dieu de notre salut, en qui se confient toutes les extrémités lointaines de la terre et de la mer. Il a fermi les montagnes par sa force, il est armé de puissance, il apaise le mugissement des mers, le mugissement de leurs flots, et le tumulte des peuples. Ceux qui habitent aux extrémités du monde sont dans la crainte à cause de tes signes. Tu remplis d'acclamations l'Orient et l'Occident.
Tu visites la terre et tu lui donnes l'abondance. Tu la combles de richesses. Le ruisseau de Dieu est plein d'eau. Tu prépares le blé quand tu la prépares ainsi. En arrosant ses sillons, en aplanissant ses mottes, tu la détrempes par des ondées, tu bénis ses germes. Tu couronnes l'année de tes bienfaits, et tes sentiers ruissellent de sève. Et ruissellent les pâturages du désert, et les collines ont l'allégresse pour ceinture. Les pâtures se recouvrent de menu bétail, et les vallées se revêtent de froment. Les clameurs de joie et les chants retentissent. Psaume 66. Au chef de chœur, cantique, psaume. Lancez une clameur vers Dieu, habitant de toute la terre. Psalmodiez à la gloire de son nom. Rendez-lui gloire par la louange. Dites à Dieu que tes actes sont redoutables. À cause de la grandeur de ta force, tes ennemis te flattent. Toute la terre se prosterne devant toi et psalmodie en ton honneur. Elle psalmodie en l'honneur de ton nom. Venez et contemplez les œuvres de Dieu. Il est redoutable quand il agit sur les humains. Il changea la mer en une terre sèche. On traversa le fleuve à pied. C'est là que nous nous sommes réjouis en lui. Il domine éternellement par sa puissance. Ses yeux surveillent les nations. Que les rebelles ne s'élèvent pas. Peuple, bénissez notre Dieu. Faites entendre vos voix pour sa louange. Il amène notre âme à la vie, et il n'a pas exposé notre pied à chanceler. Car tu nous as sondés, ô Dieu. Tu nous as éprouvés comme on éprouve l'argent. Tu nous avais amenés dans le filet. Tu avais mis sur nos reins un pesant fardeau. Tu avais fait chevaucher des hommes à notre tête. Nous avions passé par le feu et par l'eau, mais tu nous as fait sortir pour nous donner l'abondance. J'irai dans ta maison avec des holocaustes. J'accomplirai envers toi mes vœux, ceux que mes lèvres ont exprimés et que ma bouche a prononcés dans ma détresse. Je t'offrirai de gras holocaustes, des béliers avec de l'encens. Je sacrifierai du gros bétail avec des boucs. Venez, écoutez, vous tous qui craignez Dieu, et je raconterai ce qu'il a fait pour mon âme. J'ai crié à lui de ma bouche, et ma langue a pu l'exalter. Si j'avais vu de la fraude dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas écouté. Mais en fait, Dieu m'a écouté. Il a été attentif à la voix de ma prière. Béni soit Dieu, qui n'a pas écarté ma prière, ni sa bienveillance loin de moi. Psaume 67, au chef de chœur, avec instrument à cordes, psaume, cantique. Que Dieu nous accorde sa grâce et qu'il nous bénisse, qu'il fasse briller sur nous sa face, afin que l'on connaisse sur la terre ta voix, et parmi toutes les nations ton salut. Les peuples te célèbrent, ô Dieu. Tous les peuples te célèbrent. Les foules se réjouissent en triomphe, car tu juges les peuples avec droiture, et tu conduis les foules sur la terre. Les peuples te célèbrent, ô Dieu. Tous les peuples te célèbrent. La terre donne ses produits. Dieu, notre Dieu, nous bénit. Dieu nous bénit et toutes les extrémités de la terre le craignent. Psaume 68. Au chef de chœur, psaume de David, cantique. Dieu se lève, ses ennemis se dispersent, et ceux qui le haïssent s'enfuient devant sa face. Comme la fumée se dissipe, tu les dissipes. Comme la cire se fond au feu, les méchants périssent devant Dieu. Mais les justes se réjouissent, ils exultent devant Dieu, ils s'égayent dans la joie. Chantez à Dieu, psalmodiez en l'honneur de son nom. Frayez le chemin à celui qui chevauche dans les plaines. L'Éternel est son nom, exultez devant lui. Le Père des orphelins, le défenseur des veuves, c'est Dieu dans sa sainte résidence. Dieu fait habiter les solitaires dans une maison. Il fait sortir les prisonniers pour leur satisfaction. Mais les rebelles seuls demeurent en des lieux arides. Dieu,
quand tu sortis à la tête de ton peuple, quand tu marchais dans le désert. La terre trembla, le ciel se fondit devant Dieu. Comme au Sinaï devant Dieu, le Dieu d'Israël, tu répandis une pluie bienfaisante, ô Dieu. Ton héritage épuisé, c'est toi qui l'as rétabli. Ton peuple habite là où tu établis le malheureux dans ta bonté, ô Dieu. Le Seigneur donne une parole, et les messagères de bonnes nouvelles sont une grande armée. Les rois des armées fuient, fuient, et celles qui restent à la maison partagent le butin. Tandis que vous reposez au milieu des étables, les ailes de la colombe sont couvertes d'argent, et son plumage est d'un jaune d'or. Lorsque le Tout-Puissant y dispersa les rois, il neigeait sur le Tsalmon. Montagne de Dieu, mont de Bassan, montagne aux cimes nombreuses, mont de Bassan. Pourquoi, montagne aux cimes nombreuses, jalousez-vous? La montagne qu'il a plu à Dieu d'habiter. L'Éternel n'en fera pas moins sa demeure à perpétuité. Les chars de l'Éternel se comptent par 20 000, par milliers et par milliers. Le Seigneur est au milieu d'eux. Le Sinaï est dans le lieu saint. Tu es monté sur la hauteur, tu as emmené des captifs, tu as prélevé des dons parmi les humains, même rebelles, pour y faire ta demeure, éternel Dieu. Béni soit le Seigneur chaque jour. Il nous prend en charge, ce Dieu-là est notre salut. Ce Dieu est pour nous le Dieu du salut. À l'Éternel, le Seigneur, les moyens de nous sortir de la mort. Oui, Dieu défoncera la tête de ses ennemis, le crâne chevelu de celui dont la marche est coupable. Le Seigneur dit, je les ramènerai de Bassan, je les ramènerai du fond de la mer, afin que tu enfonces ton pied dans le sang et que la langue de tes chiens ait sa part des ennemis. Il voit ta marche, ô Dieu, la marche de mon Dieu, de mon roi, dans le lieu saint. En tête vont les chanteurs, puis ceux qui jouent des instruments, au milieu des jeunes filles battant du tambourin. Bénissez Dieu dans les rassemblements. Bénissez le Seigneur, vous qui êtes issus de la source d'Israël. Voilà Benjamin, le plus jeune, qui domine sur eux. Les princes de Juda et leurs troupes, les princes de Zabulon, les princes de Nephtali. Ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Donne de la puissance, ô Dieu, à ce que tu as fait pour nous. De ton temple tu règnes sur Jérusalem. Les rois t'apporteront des présents. Menace l'animal des roseaux, la troupe des taureaux avec les veaux des peuples qui se prosternent avec des pièces d'argent. Disperse les peuples qui prennent plaisir à combattre. Des grands viennent de l'Égypte, l'Éthiopie accourt, les mains tendues vers Dieu. Royaume de la terre, chantez à Dieu, psalmodiez en l'honneur du Seigneur. Pour celui qui chevauche dans les cieux antiques, voici qu'il donne de la voix, de sa voix puissante. Reconnaissez la puissance de Dieu. Sa majesté est sur Israël et sa puissance dans les nues. De tes sanctuaires, ô Dieu, tu es redoutable. C'est le Dieu d'Israël qui donne au peuple puissance et pouvoir. Béni soit Dieu. Psaume 69 au chef de chœur sur les lys de David. Sauve-moi, ô Dieu, car les eaux me viennent jusqu'à la gorge. J'enfonce dans la fange profonde sans pouvoir me tenir. Je suis parvenu au tréfonds des eaux, un courant me submerge. Je m'épuise à crier, mon gosier se dessèche. Mes yeux défaillent dans l'attente de mon Dieu. Ils sont plus nombreux que les cheveux de ma tête, ceux qui me haïssent sans cause. Ils sont puissants, ceux qui veulent me réduire au silence, qui sont à tort mes ennemis. Ce que je n'ai pas dérobé, il faut que je le restitue. Ô Dieu, tu connais ma folie, et mes actes coupables ne te sont pas cachés. Que ceux qui espèrent en toi ne soient pas honteux à cause de moi, Seigneur éternel des armées. Que ceux qui te cherchent ne soient pas confus à cause de moi, Dieu d'Israël. Car c'est pour toi
que je supporte le déshonneur, que la confusion couvre mon visage. Je suis devenu un inconnu pour mes frères, un étranger pour les fils de ma mère. Car le zèle de ta maison me dévore, et les propos déshonorants de ceux qui te déshonorent tombent sur moi. Je pleure de toute mon âme dans le jeûne, et cela m'attire le déshonneur. Je prends un sac pour vêtements, et je deviens pour eux une fable. Ceux qui sont assis à la porte bavardent contre moi, et les buveurs de liqueurs fortes me mettent en chanson. Mais moi, je t'adresse ma prière, ô Éternel. Que ce soit le temps favorable, ô Dieu. Par ta grande bienveillance, réponds-moi par la vérité de ton salut. Délivre-moi de la boue et que je n'enfonce plus. Que je sois délivré de ceux qui me haïssent et du tréfonds des eaux. Que le courant de l'eau ne me submerge pas. Que la profondeur ne m'engloutisse pas. Et que le puits ne se referme pas sur moi. Réponds-moi, Éternel, car tu es bon et bienveillant, selon tes grandes compassions. Tourne-toi vers moi, et ne cache pas ta face à ton serviteur. Puisque je suis dans la détresse, hâte-toi de me répondre. Approche-toi de mon âme, rachète-la, libère-moi à cause de mes ennemis. Tu connais mon déshonneur, ma honte, ma confusion. Tous mes adversaires sont devant toi. Le déshonneur me brise le cœur et je suis malade. J'espère un signe de pitié, mais rien. Des consolateurs, et je n'en trouve pas. Ils mettent du poison dans ma nourriture, et pour apaiser ma soif, ils m'abreuvent de vinaigre. Que leur table soit un piège devant eux, et dans leur prospérité un filet. Que leurs yeux s'obscurcissent et ne voient plus. Fais continuellement chanceler leurs reins. Répands sur eux ta fureur, et que l'ardeur de ta colère les atteigne. Que leur enclos soit désolé, qu'il n'y ait plus d'habitants dans leurs tentes, car ils poursuivent ceux que toi-même as frappés. Ils racontent la souffrance de ceux que tu as transpercés. Ajoute cette faute à leur faute, et qu'ils n'aient pas accès à ta justice, qu'ils soient effacés du livre de vie, et qu'ils ne soient pas inscrits avec les justes. Moi je suis malheureux et souffrant, ô Dieu, que ton salut me relève. Je louerai le nom de Dieu par un cantique, je le magnifierai en le célébrant. Cela est agréable à l'Éternel, plus qu'un bœuf, un taureau avec cornes et sabots. Ceux qui sont humiliés le voient et se réjouissent. Vous qui cherchez Dieu, que votre cœur vive, car l'Éternel écoute les pauvres. Il ne méprise pas les prisonniers qui sont à lui. Que les cieux et la terre le louent, les mers et tout ce qui s'y déplace, car Dieu sauvera Sion et bâtira les villes de Juda. On y habitera et l'on en prendra possession. La descendance de ses serviteurs l'aura comme héritage, et ceux qui aiment son nom y auront leur demeure. Psaume 70 au chef de chœur de David pour commémorer. Ô Dieu, viens me délivrer. Éternel, hâte-toi de me secourir. Qu'ils aient honte et qu'ils rougissent ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et soient confondus ceux qui désirent mon malheur. Qu'ils retournent en arrière par l'effet de leur honte ceux qui disent « Ah ah !» Que tous ceux qui te cherchent s'égaient et se réjouissent en toi. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse « Exalté soit Dieu !» Moi, je suis malheureux et pauvre. Ô Dieu, hâte-toi en ma faveur. Tu es mon secours et mon libérateur. Éternel, ne tarde pas. Psaume 71. Éternel, en toi je me réfugie. Que jamais je ne sois dans la honte. Dans ta justice, délivre-moi et libère-moi. Tends vers moi ton oreille et sauve-moi. Sois pour moi un rocher qui me serve d'asile. Tu m'as ordonné d'y venir sans cesse, pour que je sois sauvé, car tu es mon roc et ma forteresse. Mon Dieu, fais-moi échapper à la main du méchant, à la main de l'homme injuste et aigri. Car c'est toi mon espérance, Seigneur éternel.
Ma confiance est en toi, dès ma jeunesse. Dès le ventre de ma mère, je m'appuie sur toi. C'est toi qui m'as fait sortir du sein maternel. Tu es sans cesse l'objet de ma louange. Je suis pour beaucoup comme un prodige, et toi tu es mon puissant refuge. Que ma bouche soit remplie de ta louange, de ta splendeur tout le jour. Ne me rejette pas au temps de la vieillesse, quand mes forces défaillent, ne m'abandonne pas, car mes ennemis parlent de moi, et ceux qui guettent ma vie se consultent entre eux, disant Dieu l'a abandonné, poursuivez, saisissez-le. Il n'y a personne pour le délivrer. Ô Dieu, ne t'éloigne pas de moi, mon Dieu, viens en hâte à mon secours. Qu'ils soient honteux, exterminez ceux qui m'accusent. Qu'ils soient couverts de déshonneur et de confusion ceux qui cherchent mon malheur. Et moi, j'espérerai sans cesse, je te louerai de plus en plus. Ma bouche racontera ta justice, ton salut tout le jour, car je n'en connais pas encore le compte. Je m'avancerai avec des exploits, Seigneur éternel. Je rappellerai ta justice, la tienne seule. Ô Dieu, tu m'as instruit dès ma jeunesse, et jusqu'à présent j'annonce tes merveilles. Aussi, jusque dans la vieillesse aux cheveux blancs, ô Dieu, ne m'abandonne pas, afin que j'annonce ta force à cette génération, ta puissance à tous ceux qui viendront, et ta justice, ô Dieu, atteint les sommets. Car tu as accompli de grandes choses. Dieu, qui est semblable à toi? Tu nous as fait éprouver bien des détresses et des malheurs, mais tu nous redonneras la vie. Tu me feras remonter des abîmes de la terre. Accrois ma grandeur, console-moi de nouveau. Et moi aussi je te louerai au son du luth. Pour ta fidélité, mon Dieu, je psalmodierai en ton honneur avec la harpe, Saint d'Israël. Mes lèvres t'acclameront quand je psalmodierai en ton honneur, ainsi que mon âme que tu as libérée. Ma langue aussi, tout le jour, redira ta justice, car ils ont honte et rougissent, ceux qui cherchent mon malheur. Psaume 72 de Salomon. Ô Dieu, donne tes jugements au roi, et ta justice au fils du roi. Il jugera ton peuple avec justice, et tes malheureux selon le droit. Les montagnes porteront la paix pour le peuple, et les collines aussi par la justice. Il fera droit aux malheureux du peuple. Il sauvera les fils du pauvre, et il écrasera l'oppresseur. On te craindra, tant que subsistera le soleil, tant que paraîtra la lune de génération en génération. Il descendra comme une pluie qui tombe sur un terrain fauché, comme des ondées qui arrosent la terre. En ces jours, le juste fleurira, et la paix abondera jusqu'à ce qu'il n'y ait plus de lune. Il dominera d'une mer à l'autre, et du fleuve aux extrémités de la terre. Devant lui, les habitants du désert fléchiront le genou, et ses ennemis lécheront la poussière. Les rois de Tarsis et des îles apporteront des offrandes, les rois de Saba et de Séba offriront des présents. Tous les rois se prosterneront devant lui, toutes les nations le serviront, car il délivrera le pauvre qui crie, et le malheureux qui n'a point d'aide. Il aura pitié du faible et du pauvre, il sauvera la vie des pauvres, il rachètera leur vie de la fraude et de la violence, et leur sang aura du prix à ses yeux. On vivra et on lui donnera de l'or de Saba. On priera pour lui sans cesse, on le bénira tout le jour. Il y aura abondance de blé dans le pays. Au sommet des montagnes, son fruit frémira comme le Liban. Les hommes fleuriront en ville comme l'herbe de la terre. Son nom subsistera toujours. Aussi longtemps que le soleil, son nom se perpétuera. Par lui on se bénira mutuellement. Toutes les nations le diront heureux. Béni soit l'Éternel Dieu, le Dieu d'Israël, qui seul fait des miracles. Béni soit à jamais son nom glorieux. Que toute la terre soit remplie de sa gloire. Amen, Amen. Fin des prières de David, fils d'Isaïe. Psaume 73, psaume d'Asaph. Oui, Dieu est pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Quant à moi, pour un peu mes pieds allaient fléchir,
Il s'en est fallu d'un rien que mes pas ne glissent, car je jalousais les insensés en voyant la prospérité des méchants. Rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est replet. Ils n'ont aucune part à la peine des hommes. Ils ne sont pas frappés avec les humains. Aussi l'orgueil leur sert de collier, la violence est le vêtement qui les enveloppe. Leur figure est débordante de graisse, les imaginations de leur cœur dépassent la mesure. Ils raillent et parlent méchamment, d'opprimés. Ils parlent haut, ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux, et leur langue se promène sur la terre. Voilà pourquoi son peuple en arrive là. On avale l'eau abondamment, et l'on dit comment Dieu le connaîtrait-il? Y a-t-il même de la connaissance chez le Très-Haut? Ainsi sont les méchants, toujours tranquilles, ils accroissent leur richesse. C'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur, et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Tout le jour je suis frappé, tous les matins mon châtiment est là. Si je disais « je veux m'exprimer comme eux », voici que je trahirais la race de tes enfants. J'ai donc réfléchi pour comprendre cela. Ce fut pénible à mes yeux, jusqu'à ce que j'arrive au sanctuaire de Dieu. Alors j'ai compris le sort final des méchants. Oui, tu les places sur des voies glissantes. Tu les précipites dans la tourmente. Comment, en un instant, les voilà en pleine désolation? Ils sont à bout, achevés par l'épouvante. Comme un songe au réveil, Seigneur, à ton éveil, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'aigrissait et que je me sentais percé dans les reins, j'étais stupide et sans connaissance. Avec toi, j'étais comme les bêtes. Cependant, je suis toujours avec toi. Tu m'as saisi la main droite, tu me conduis par ton conseil, puis tu me recevras dans la gloire. Qui d'autre ai-je au ciel? En dehors de toi, je n'ai aucun plaisir sur la terre. Ma chair et mon cœur peuvent défaillir. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et ma part. Car voici que ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tu réduis au silence tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Je place mon refuge dans le Seigneur, l'Éternel, afin de raconter toutes tes œuvres. Psaume 74, psaume d'Asaph. Pourquoi, Dieu, rejettes-tu sans cesse? Pourquoi ta colère s'enflamme-t-elle contre le troupeau de ton pâturage? Souviens-toi de ton peuple, tu l'as acquis jadis, tu l'as racheté. Il est la tribu de ton héritage. Souviens-toi de la montagne de Sion où tu faisais ta demeure. Porte tes pas vers ces endroits constamment dévastés. L'ennemi a tout mis à mal dans le saint lieu. Tes adversaires ont rugi à l'intérieur de ton lieu sacré. Ils y ont placé pour enseigne leurs enseignes. On les a reconnus, pareils à celui qui lève la cognée sur des arbres touffus. Et maintenant ils ont brisé toutes les sculptures. À coups de hache et de marteau, ils ont mis le feu à ton sanctuaire. Ils ont profané à terre la demeure de ton nom. Ils disaient en leur cœur, « Exploitons-les, tous ensemble !» Ils ont brûlé dans le pays tous les lieux sacrés de Dieu. Nous ne voyons plus nos signes. Il n'y a plus de prophètes, et personne parmi nous qui sache jusqu'à quand. Jusqu'à quand, ô Dieu, l'oppresseur déshonorera-t-il? L'ennemi méprisera-t-il sans cesse ton nom? Pourquoi retires-tu ta main, ta droite? Sors là de ton sein, extermine! Dieu est mon roi dès les temps anciens, lui qui opère des délivrances au milieu de la terre. C'est toi qui as fendu la mer par ta puissance, tu as brisé les têtes des monstres sur les eaux. C'est toi qui as écrasé les têtes du Léviathan. Tu l'as donné pour nourriture à tout un peuple, aux habitants du désert. C'est toi qui as fait jaillir sources et torrents. C'est toi qui as mis à sec des fleuves intarissables. À toi le jour, à toi aussi la nuit. C'est toi qui as disposé l'astre nocturne et le soleil. C'est toi qui as fixé toutes les limites de la terre, l'été et l'hiver.
C'est toi qui les as formés. Souviens-toi de ceci. L'ennemi déshonore l'Éternel. Un peuple insensé outrage ton nom. Ne livre pas l'âme de ta tourterelle aux animaux. N'oublie pas sans cesse la vie de tes malheureux. Sois attentif à l'alliance, car les lieux sombres du pays sont pleins de repères de violence. Que l'opprimé ne retourne pas confus, que le malheureux et le pauvre louent ton nom. Lève-toi, Dieu, défends ta cause. Souviens-toi du déshonneur que te fait subir l'insensé tout le jour. N'oublie pas la voix de tes adversaires, le tumulte sans cesse croissant de ceux qui se dressent contre toi. Psaume 75. Au chef de chœur, ne détruis pas. Psaume d'Asaph, cantique. Nous te célébrons, Dieu, nous te célébrons. Proche est ton nom. L'on raconte tes actions redoutables. Au temps que j'aurai fixé, c'est moi qui jugerai avec droiture. La terre se fond avec tous ceux qui l'habitent, c'est moi qui affermis ses colonnes. Je dis à ceux qui se vantent, ne vous vantez pas. Et aux méchants, n'élevez pas le front. N'élevez pas si haut votre front, ne parlez pas ainsi, le cou raide. Car ce n'est ni de l'Orient, ni de l'Occident, ni du désert que vient l'élévation. Car Dieu est celui qui juge, il abaisse l'un et il élève l'autre. Car il y a dans la main de l'Éternel une coupe où fermente un vin plein de mélange, et il en verse. Tous les méchants de la terre sucent, boivent jusqu'à la lie. Et moi, je l'annoncerai à jamais. Je psalmodierai en l'honneur du Dieu de Jacob, et j'abattrai le front de tous les méchants. Le front du juste s'élèvera. Psaume 76, au chef de chœur, avec instruments à cordes, psaume d'Asaph, cantique. Dieu est connu en Juda, son nom est grand en Israël. Sa tente est à Salem et sa demeure à Sion. C'est là qu'il a brisé les foudres de l'arc, le bouclier, l'épée et la guerre. Tu es plus éclatant, plus magnifique que les montagnes des ravisseurs. Ils ont été pris comme butin, ces héros pleins de cœur, et ils se sont endormis de leur dernier sommeil. Ils n'ont pas su se défendre, tous ces vaillants hommes. À ta menace, Dieu de Jacob, ils se sont endormis, cavaliers et chevaux. C'est toi qui es redoutable, toi. Qui peut tenir en face de toi au temps de ta colère? Du haut des cieux, tu as fait entendre le verdict. La terre, dans la crainte, s'est tenue tranquille lorsque Dieu s'est levé pour faire droit, pour sauver tous ceux qui sont humiliés sur la terre. La fureur même des humains te célèbre, tu t'entoures d'un reste de fureur. Faites des vœux à l'Éternel, votre Dieu, et accomplissez-les. Que tous ceux qui l'environnent apportent des dons au Dieu terrible. Il coupe le souffle au chef, il est redoutable pour les rois de la terre. Psaume 77, au chef de chœur, d'après Yédoutun, psaume d'Asaph. Ma voix s'élève à Dieu et je crie. Ma voix s'élève à Dieu et il tend l'oreille vers moi. Au jour de ma détresse, je cherche le Seigneur. La nuit, ma main se tend sans se lasser. Mon âme refuse d'être consolée. Je me souviens de Dieu et je gémis. Je réfléchis et mon esprit est abattu. Je tiens mes paupières en éveil. Je suis troublé, je ne parle pas. Je réfléchis aux jours d'autrefois, aux années du lointain passé. Je me rappelle mon cantique pendant la nuit. Je médite au-dedans de mon cœur, et mon esprit fait des recherches. Le Seigneur rejetterait-il pour l'éternité? Ne sera-t-il plus à nouveau favorable? Sa bienveillance est-elle à jamais épuisée? Ce qu'il dit est-il anéanti de génération en génération? Dieu a-t-il oublié de faire grâce? A-t-il dans sa colère retiré ses compassions? Je dis, ce qui fait ma souffrance, c'est que la droite du Très-Haut n'est plus la même.
Je me rappellerai les actes de l'Éternel, car je me rappelle surtout ton miracle d'autrefois. Je méditerai sur toute ton action. Je réfléchirai sur tes hauts faits. Dieu, ton chemin est dans la sainteté. Quel Dieu est grand comme Dieu? C'est toi le Dieu qui opère le miracle. Tu as parmi les peuples fait reconnaître ta puissance par ton bras. Tu as racheté ton peuple, les fils de Jacob et de Joseph. Les eaux t'ont vu, ô Dieu, les eaux t'ont vu, elles ont bouillonné. Oui, les abîmes se sont agités. Les nuages versèrent des torrents d'eau. Le ciel d'orage a donné de la voix. Oui, tes flèches volèrent de toutes parts au bruit de ton tonnerre dans le tourbillon. Les éclairs illuminèrent le monde, la terre s'agita et trembla. Ton chemin était dans la mer, ton sentier dans les grandes eaux. Et tes traces ne furent plus reconnues. Tu as conduit ton peuple comme un troupeau par la main de Moïse et d'Aaron. Psaume 78, psaume d'Asaph. Mon peuple, prête l'oreille à mon enseignement. Tendez l'oreille aux paroles de ma bouche. J'ouvre la bouche pour une parabole. J'énonce les énigmes des temps anciens. Ce que nous avons entendu, ce que nous connaissons, ce que nos pères nous ont redit, nous ne le dissimulerons pas à leurs fils, redisant à la génération future les louanges de l'Éternel et sa puissance et les miracles qu'il a opérés. Il a dressé un témoignage en Jacob, il a mis une loi en Israël qu'il a ordonné à nos pères de faire connaître à leurs fils, pour que la connaissent ceux de la génération future. Des fils naîtront, ils se dresseront et la rediront à leurs fils. Ils mettront leur assurance en Dieu. Ils n'oublieront pas les actes de Dieu. Ils observeront ses commandements. Ils ne seront pas comme leur père, une génération indocile et rebelle, une génération dont le cœur n'est pas ferme et dont l'esprit n'est pas fidèle à Dieu. Les fils d'Éphraïm, armés et tirant de l'arc, tournèrent le dos au jour du combat. Ils ne gardèrent pas l'alliance de Dieu et refusèrent de marcher dans sa loi. Ils oublièrent ses hauts faits, ses miracles qu'il leur avait fait voir. Devant leur père, il avait fait un miracle, au pays d'Égypte, dans les campagnes de Tsoan. Il fendit la mer et les fit traverser. Il fit dresser les eaux en une masse. Il les conduisit le jour par la nuée, et toute la nuit à la lumière d'un feu. Il fendit des rochers dans le désert, et leur donna à boire des flots abondants. Du roc il fit sortir des ruissellements, et descendre des eaux comme des fleuves. Mais ils continuèrent à pécher contre lui, à se révolter contre le Très-Haut. Dans le désert aride, ils tentèrent Dieu dans leur cœur, en demandant de la nourriture selon leurs désirs. Ils parlèrent contre Dieu, ils dirent, « Dieu pourrait-il dresser une table dans le désert? Voici qu'il a frappé le rocher, des eaux ont afflué, et des torrents se sont répandus. Pourra-t-il aussi donner du pain, ou fournir de la viande à son peuple? » Oui, l'Éternel entendit et fut en courroux. Un feu s'alluma contre Jacob, et la colère s'éleva contre Israël, parce qu'il ne croyait pas en Dieu, parce qu'il n'avait pas confiance en son salut. Il donna des ordres aux nuages d'en haut. Il ouvrit les portes du ciel. Il fit pleuvoir sur eux la manne pour nourriture. Il leur donna le blé du ciel. Chacun eut à manger du pain des grands. Il leur envoya de la nourriture à satiété. Il fit souffler dans les cieux le vent d'est et amena par sa puissance le vent du sud. Il fit pleuvoir sur eux la viande comme de la poussière, et comme le sable des mers les oiseaux ailés, qu'il fit tomber au milieu de leur camp, tout autour de leur demeure. Ils mangèrent et se rassasièrent tout à fait. Dieu leur apporta ce qu'ils avaient désiré. Ils n'avaient pas satisfait leur désir. Ils avaient encore leur nourriture dans la bouche lorsque la colère de Dieu s'éleva contre eux. Il tua les plus vigoureux. Il abattit les jeunes hommes d'Israël. Malgré tout, ils péchèrent encore et ne crurent pas à ses miracles.
Il mit fin à leurs jours dans la vanité, à leurs années dans l'épouvante. Quand il allait les tuer, ils le cherchaient. Ils revenaient et recherchaient Dieu. Ils se souvenaient que Dieu était leur rocher, que le Dieu très haut était leur rédempteur. Mais ils voulaient le séduire par leurs paroles, et ils lui mentaient de la langue. Leur cœur n'était pas fermement à lui, et ils n'étaient pas fidèles à son alliance. Mais lui, qui est compatissant, faisait l'expiation de la faute et ne détruisait pas. Il multipliait les occasions de retenir sa colère et n'éveillait pas toute sa fureur. Il se souvenait qu'il n'était que chair, un souffle qui s'en va et ne revient pas. Que de fois ils se révoltèrent contre lui dans le désert, que de fois ils l'attristèrent dans la solitude. Ils recommencèrent à tenter Dieu, à provoquer le Saint d'Israël. Ils ne se souvinrent pas de sa puissance, ni du jour où il les avait libérés de l'adversaire, ni de ses signes qu'il avait fait paraître en Égypte, ni de ses prodiges dans les campagnes de Tsoan. Il changea le bras de leur Nil en sang, et ils ne purent en boire les ruissellements. Il envoya contre eux des mouches venimeuses qui les dévorèrent, et des grenouilles qui les détruisirent. Il livra leur récolte aux criquets, le produit de leur fatigue aux sauterelles. Il fit périr leurs vignes par la grêle, et leurs sycomores par la gelée. Il livra leur bétail à la grêle et leurs troupeaux à la foudre. Il lança contre eux son ardente colère, la fureur, la rage et la détresse, une mission d'ange de malheur. Il donna libre cours à sa colère, il n'épargna pas la mort à leur âme. Il livra leur vie à la peste, il frappa tout premier-né en Égypte, les prémices de la vigueur sous les tentes de Cam. Il fit partir son peuple comme le menu bétail, il les conduisit comme un troupeau dans le désert, il les dirigea en sécurité, ils ne tremblèrent pas, et la mer recouvrit leurs ennemis. Il les amena vers sa frontière sainte, vers cette montagne que sa droite avait acquise. Il chassa des nations devant eux, leur attribua un héritage au cordeau, et fit demeurer dans leurs tentes les tribus d'Israël. Mais ils tentèrent le Dieu très haut, se révoltèrent contre lui, et ne prirent pas garde à ses préceptes. Ils s'éloignèrent et furent des traîtres, comme leur père. Ils dévièrent comme un arc faussé. Ils l'irritèrent par leur haut lieu, et ils excitèrent sa jalousie par leur statut. Dieu entendit, et fut en courroux. Il eut un grand mépris pour Israël. Il délaissa la demeure de Silo, la tente où il demeurait parmi les humains. Il livra sa puissance à la captivité, et sa splendeur entre les mains de l'adversaire. Il livra son peuple à l'épée, et fut en courroux contre son héritage. Le feu dévora ses jeunes hommes, et ses vierges ne reçurent pas de louange. Ses sacrificateurs tombèrent par l'épée, et ses veuves ne pleurèrent pas. Le Seigneur s'éveilla comme celui qui a dormi, comme un héros rendu triomphant par le vin. Il frappa ses adversaires par derrière, il les couvrit d'un déshonneur éternel. Cependant, il eut du mépris pour la tente de Joseph. Il n'a pas fait de la tribu d'Éphraïm son élu. Il a élu la tribu de Juda, la montagne de Sion qu'il aimait. Il a bâti son sanctuaire comme les lieux élevés, comme la terre qu'il a fondée pour toujours. Il a élu David, son serviteur, il l'a tiré des bergeries, il l'a pris derrière les brebis qui allaitent, pour lui faire paître Jacob, son peuple, et Israël, son héritage. Et David les a fait paître avec un cœur intègre, et les a conduits avec des mains habiles. Psaume 79, Psaume d'Asaph. Ô Dieu, les nations ont envahi ton héritage. Elles ont rendu impur ton saint temple, elles ont fait de Jérusalem un monceau de pierre. Elles ont livré les cadavres de tes serviteurs en pâture aux oiseaux du ciel, la chair de tes fidèles aux animaux de la terre. Elles ont répandu leur sang comme de l'eau aux alentours de Jérusalem, sans personne pour les ensevelir. Nous sommes devenus l'opprobre de nos voisins, la moquerie et la risée de ceux qui nous entourent. Jusques à quand, Éternel,
t'irriteras-tu sans cesse? Ta jalousie s'embrassera-t-elle comme le feu? Répands ta fureur sur les nations qui ne te connaissent pas et sur les royaumes qui n'invoquent pas ton nom. Car on a dévoré Jacob et désolé sa demeure. Ne te souviens plus de nos premières fautes, que tes compassions viennent en hâte au-devant de nous, car nous sommes bien affaiblis. Secours-nous, Dieu de notre salut, en raison de la gloire de ton nom. Délivre-nous et fais l'expiation de nos péchés, à cause de ton nom. Pourquoi les nations, diraient-elles, où est leur Dieu? Qu'elle soit reconnue à nos yeux parmi les nations la vengeance du sang de tes serviteurs qui a été répandue. Que les soupirs du prisonnier parviennent jusqu'à toi par ton bras puissant, sauve ceux qui sont en danger de mort. Rends à nos voisins 7 fois dans leur sein le déshonneur qu'ils t'ont infligé, Seigneur. Et nous, ton peuple, le troupeau de ton pâturage, nous te célébrerons éternellement. De génération en génération, nous redirons ta louange. Psaume 80, au chef de chœur sur les lys. Témoignage, psaume d'Asaph. Prête l'oreille, berger d'Israël. Toi qui conduis Joseph comme un troupeau, toi qui sièges entre les chérubins, parais dans ta splendeur devant Éphraïm, Benjamin et Manassé. Réveille ta force, mets-toi en marche pour notre salut. Ô Dieu, fais-nous revenir, fais briller ta face, et nous serons sauvés. Éternel, Dieu des armées, jusqu'à quand t'irriteras-tu contre la prière de ton peuple? Tu les nourris d'un pain de larmes, tu les abreuves de larmes à triple mesure. Tu fais de nous un objet de discorde pour nos voisins, et nos ennemis se moquent de nous. Dieu des armées, fais-nous revenir, fais briller ta face, et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, tu as chassé des nations, et tu l'as plantée. Tu as fait place nette devant elle, elle a enfoncé ses racines et rempli le pays. Les montagnes étaient couvertes de son ombre, et sa ramure était comme des cèdres de Dieu. Elle étendait ses rameaux jusqu'à la mer et ses rejetons jusqu'au fleuve. Pourquoi as-tu fait des brèches dans ces clôtures, en sorte que tous les passants la grappillent, le sanglier de la forêt la fouille, et ce qui se meut dans les champs en fait sa pâture? Dieu des armées, reviens donc, regarde du haut des cieux et vois, interviens en faveur de cette vigne, protège ce que ta droite a planté, et le fils que tu as affermi toi-même. Elle est brûlée par le feu, elle est coupée, ils périssent devant ta face menaçante, que ta main soit sur l'homme qui est à ta droite, sur le Fils de l'homme que tu as affermi toi-même. Nous ne nous écarterons plus de toi. Fais-nous revivre, et nous invoquerons ton nom. Éternel, Dieu des armées, fais-nous revivre. Fais briller ta face, et nous serons sauvés. Psaume 81, au chef de chœur sur la guitite d'Asaph. Lancez des acclamations vers Dieu notre force. Lancez une clameur vers le Dieu de Jacob. Entonnez la psalmodie. Faites résonner le tambourin, la harpe mélodieuse et le luth. Sonnez du cor à la nouvelle lune, à la pleine lune, au jour de notre fête. Car c'est une prescription pour Israël, une ordonnance du Dieu de Jacob. C'est un témoignage qu'il a placé en Joseph, quand il sortit contre le pays d'Égypte. J'entends un langage qui m'est inconnu. J'ai déchargé son épaule du fardeau, et ses mains ont lâché la corbeille. Tu as crié dans la détresse, et je t'ai délivré. Je t'ai répondu dans le secret du tonnerre. Je t'ai mis à l'épreuve près des eaux de Mériba. Écoute, mon peuple, et je t'avertirai. Israël, si tu m'écoutais. Qu'il n'y ait pas chez toi d'autres dieux. Ne te prosterne pas devant un Dieu étranger. Je suis l'Éternel, ton Dieu, celui qui t'a fait monter du pays d'Égypte. Ouvre largement ta bouche et je la remplirai. Mais mon peuple n'a pas écouté ma voix.
Israël n'a pas voulu de moi, alors je les ai livrés à l'obstination de leur cœur, et ils sont allés dans leur propre conseil. Oh, si mon peuple m'écoutait, si Israël marchait dans mes voies, en un instant, j'humilierais leurs ennemis, je tournerais ma main contre leurs adversaires, ceux qui haïssent l'Éternel le flatteraient, et leur temps serait fixé pour toujours. Dieu nourrirait Israël du meilleur froment, et je le rassasierais du miel du rocher. Psaume 82, psaume d'Asaph. Dieu se tient dans l'assemblée de Dieu. Il juge au milieu des dieux. Jusques à quand jugerez-vous avec injustice et aurez-vous égard à la personne des méchants? Faites droit aux faibles et à l'orphelin. Rendez justice aux malheureux et à l'indigent. Libérez le faible et le pauvre. Arrachez-les à la main des méchants. Ils n'ont ni connaissance, ni intelligence. Ils marchent dans les ténèbres. Tous les fondements de la terre chancellent. J'avais dit, vous êtes des dieux. Vous êtes tous des fils du Très-Haut. Cependant, vous mourrez comme les humains. Vous tomberez comme un prince quelconque. Lève-toi, ô Dieu, juge la terre, car tu as un héritage dans toutes les nations. Psaume 83, cantique, psaume d'Asaph. Ô Dieu, ne reste pas dans le silence, ne te tais pas, et ne demeure pas tranquille, ô Dieu. Car voici que tes ennemis s'agitent. Ceux qui te haïssent lèvent la tête. Ils forment contre ton peuple des projets pleins de ruses et tiennent conseil contre ceux que tu protèges. Venez, disent-ils, faisons-les disparaître en tant que nation, et qu'on ne se souvienne plus du nom d'Israël. Ils tiennent conseil tous d'un même cœur, ils concluent une alliance contre toi. Les tentes d'Édom et les Ismaélites, Moab et les Agaréniens, Gébal, Ammon, Amalek, les Philistins avec les habitants de Tyr, la Syrie aussi se joint à eux. Elle prête son bras aux fils de Lot. Traite-les comme Madian, comme Sisera, comme Yabin au torrent de Kishon. Ils ont été détruits à Endor. Ils sont devenus du fumier pour le sol. Traite leurs nobles comme Horeb et Zeb, et tous leurs princes comme Zéba et Tsalmouna. Eux qui disent « Prenons possession des domaines de Dieu ». Mon Dieu, rends-les semblables aux tourbillons, aux chaumes qu'emporte le vent. Comme le feu brûle la forêt, comme la flamme embrase les montagnes, ainsi poursuis-les de ta tempête. Épouvante-les par ton ouragan. Couvre leur face d'ignominie, afin qu'ils cherchent ton nom, ô Éternel. Qu'ils soient honteux et épouvantés pour toujours, qu'ils rougissent et qu'ils périssent, qu'ils reconnaissent que toi seul, dont le nom est l'Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre. Psaume 84, au chef de chœur, sur la guitite, psaume des fils de Corée. Combien tes demeures sont chéries, Éternel des armées. Mon âme soupire, elle défaille après les parvis de l'Éternel. Mon cœur et ma chair acclament le Dieu vivant. Le passereau même trouve un gîte, et l'hirondelle un nid où elle dépose ses petits. Tes autels, Éternel des armées, mon roi et mon Dieu, heureux ceux qui habitent ta maison. Ils te loueront encore. Heureux les hommes dont la force est en toi. Ils ont dans le cœur des chemins tout tracés. Lorsqu'ils traversent la vallée du Baca, ils en font une oasis, et la pluie la couvre aussi de bénédictions. Leur vigueur ne cesse de croître, ils se présenteront devant Dieu à Sion. Éternel, Dieu des armées, écoute ma prière. Prête l'oreille, Dieu de Jacob. Toi qui es notre bouclier, vois, ô Dieu, et regarde la face de ton Messie. Mieux vaut en effet un jour dans tes parvis que 1000 ailleurs. J'ai choisi de me tenir sur le seuil de la maison de mon Dieu, plutôt que de résider sous les tentes de la méchanceté. Car l'Éternel Dieu est un soleil et un bouclier.
L'Éternel donne la grâce et la gloire. Il ne refuse pas le bonheur à ceux qui marchent dans l'intégrité. Éternel des armées, heureux l'homme qui se confie en toi. Psaume 85, au chef de chœur, psaume des fils de Corée. Tu as été favorable à ton pays, ô Éternel. Tu as ramené les captifs de Jacob. Tu as enlevé la faute de ton peuple. Tu as pardonné tous ses péchés. Tu as retiré tout ton courroux. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Rétablis-nous, Dieu de notre salut. Mets fin à ton indignation contre nous. T'irriteras-tu contre nous à jamais? Étendras-tu ta colère de génération en génération? N'est-ce pas toi qui vas revenir nous faire vivre, afin que ton peuple se réjouisse en toi? Éternel, fais-nous voir ta bienveillance et donne-nous ton salut. J'écouterai ce que dit Dieu, l'Éternel, car il parle de paix à son peuple et à ses fidèles, pour qu'ils ne retournent pas à la folie. Oui, son salut est proche pour ceux qui le craignent, afin que la gloire demeure dans notre pays. La bienveillance et la vérité se rencontrent, la justice et la paix s'embrassent, la vérité germe de la terre, et la justice se penche du haut des cieux. L'Éternel aussi donnera le bonheur, et notre terre donnera ses produits. La justice marchera devant lui et marquera ses pas sur le chemin. Psaume 86, prière de David. Éternel, tends l'oreille, réponds-moi, car je suis malheureux et pauvre. Garde mon âme, car je suis fidèle. Toi, mon Dieu, sauve ton serviteur qui se confie en toi. Fais-moi grâce, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur. Vers toi, Seigneur, j'élève mon âme, car toi, Seigneur, tu es bon et clément, riche en bienveillance pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière. Sois attentif à ma voix suppliante. Au jour de ma détresse, je t'invoque, car tu me réponds. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront se prosterner devant ta face, Seigneur, et rendre gloire à ton nom. Car toi, tu es grand et tu opères des miracles. Toi seul, tu es Dieu. Enseigne-moi tes voies, Éternel. Je marcherai dans ta vérité. Donne-moi un cœur tout simple que je craigne ton nom. Je te célébrerai de tout mon cœur, Seigneur mon Dieu, et je glorifierai ton nom toujours, car ta bienveillance est grande envers moi. Et tu délivres mon âme des profondeurs du séjour des morts. Ô Dieu, des présomptueux se sont levés contre moi. Une troupe d'hommes violents en veulent à ma vie. Ils n'ont pas de place pour toi dans leurs pensées. Mais toi, Seigneur, tu es un Dieu compatissant et qui fait grâce, lent à la colère, riche en bienveillance et en fidélité. Tourne vers moi les regards et fais-moi grâce. Donne ta force à ton serviteur et sauve le fils de ta servante. Opère un signe en ma faveur, que ceux qui me haïssent le voient et soient honteux, car c'est toi, Éternel, qui me secours et qui me console. Psaume 87, psaume des fils de Corée, cantique. Elle est fondée sur les montagnes saintes. L'Éternel aime les portes de Sion, plus que toutes les demeures de Jacob. Des choses glorieuses ont été dites sur toi, ville de Dieu. Je mentionne l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici le pays des Philistins, Tyr avec l'Éthiopie. C'est là qu'un tel est né. Mais de Sion, il est dit, tous y sont nés. Et c'est lui le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples. C'est là qu'un tel est né. Ceux qui chantent comme ceux qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Psaume 88, cantique. Psaume des fils de Corée, au chef de chœur, pour entonner avec la flûte, poème d'Hémam l'Ezrakhite.
Éternel, Dieu de mon salut, je crie le jour et pendant la nuit devant toi. Que ma prière parvienne en ta présence, tends l'oreille à mon cri, car mon âme est rassasiée de maux, et ma vie tourne au séjour des morts. Je suis compté parmi ceux qui descendent dans la fosse, je suis comme un homme qui n'a plus de force. Je suis étendu parmi les morts, semblable à ceux qui sont transpercés et couchés dans un tombeau, à ceux dont tu n'as plus le souvenir et qui sont séparés de ta main. Tu m'as jeté dans une fosse profonde, dans les ténèbres, dans les bas-fonds. Ta fureur s'appesantit sur moi, et tu m'accables de tous tes flots. Tu as éloigné de moi ceux que je connais. Tu m'as rendu pour eux un objet d'horreur. Je suis enfermé, et je ne puis sortir. Mon œil s'éteint de souffrance. Je t'invoque tous les jours, ô Éternel. Je tends vers toi les mains. Est-ce pour les morts que tu feras un miracle? Les défunts se lèveront-ils pour te célébrer? Redira-t-on ta bienveillance dans le tombeau, ta fidélité dans l'abîme de perdition? Tes miracles sont-ils connus dans les ténèbres et ta justice dans la terre de l'oubli? Et moi, c'est toi, Éternel, que j'ai appelé au secours. Au matin, ma prière va au-devant de toi. Pourquoi, Éternel, repousses-tu mon âme? Me caches-tu ta face? Je suis malheureux et moribond dès ma jeunesse. Je suis chargé de tes terreurs, je suis troublé. Les ardeurs de ta colère passent sur moi. Tes épouvantes me réduisent au silence. Elles m'environnent tout le jour comme des eaux. Elles m'enveloppent tout à la fois. Tu as éloigné de moi, amis et compagnons. Ceux que je connais ne sont que ténèbres. Psaume 89, poème d'Éthan l'Ezrachite. Je chanterai toujours les actes bienveillants de l'Éternel. Ma bouche fera connaître ta fidélité de génération en génération. Car je dis, la bienveillance est bâtie pour l'éternité. Voici les cieux, en eux tu as fermi ta fidélité. Je conclus une alliance avec mon élu. J'ai fait un serment à David, mon serviteur. J'affermirai ta descendance pour toujours, et bâtirai ton trône de génération en génération. Les cieux célèbrent tes merveilles, Éternel, de même ta fidélité dans l'assemblée des saints. Qui, en effet, dans la nue peut se mesurer à l'Éternel? Qui est comparable à l'Éternel parmi les fils des dieux? Dieu est terrible au grand conseil des saints, redoutable pour tous ceux qui l'environnent. Éternel, Dieu des armées, qui est comme toi, puissant Éternel? Ta fidélité t'environne. C'est toi qui domines l'orgueil de la mer. Quand ces vagues se soulèvent, c'est toi qui les apaises. C'est toi qui écrasas l'Égypte comme un cadavre. Tu dispersas tes ennemis par ton bras puissant. À toi le ciel, à toi aussi la terre, le monde et ce qui le remplit. C'est toi qui l'as fondé. Le nord et le midi, c'est toi qui les as créés. Le Tabor et l'Hermon acclament ton nom. À toi, un bras armé de vaillance. Ta main est puissante, ta droite est levée. La justice et le droit sont la base de ton trône. La bienveillance et la vérité se tiennent devant ta face. Heureux le peuple attentif aux cris d'appel. Éternel, il marche à la lumière de ta face. Par ton nom, il est dans l'allégresse tout le jour. Par ta justice, il s'élève, car tu es sa splendeur et sa puissance. C'est par ta faveur que s'élève notre force, car notre bouclier est à l'Éternel, ô Saint d'Israël notre roi. Alors tu parlas dans une vision à tes fidèles, et tu dis, j'ai prêté mon secours à un héros. J'ai élevé du milieu du peuple un jeune homme. J'ai trouvé David, mon serviteur. Je l'ai oint de mon huile sainte. C'est lui que ma main soutiendra. Mon bras le fortifiera. L'ennemi ne le surprendra pas. L'homme injuste ne l'humiliera pas. Je mettrai en pièces ses adversaires devant lui, et je frapperai ceux qui le haïssent. Ma fidélité et ma bienveillance seront avec lui.
et sa force s'élèvera par mon nom. Je soumettrai à sa main la mer, et les fleuves à sa droite. Lui, il m'invoquera en disant, Tu es mon Père, mon Dieu, et le rocher de mon salut, et moi je ferai de lui le premier-né, le plus haut placé des rois de la terre. Je lui conserverai toujours ma bienveillance, et mon alliance avec lui sera ferme. Je rendrai sa descendance perpétuelle et son trône aussi durable que les jours des cieux. Si ses fils abandonnent ma loi et ne marchent pas selon mes ordonnances, s'ils profanent mes prescriptions et n'observent pas mes commandements, j'interviendrai contre leur révolte avec un bâton, contre leur faute par des coups, mais je ne ferai pas cesser ma bienveillance pour lui, et je ne lui ferai pas défaut dans ma fidélité. Je ne profanerai pas mon alliance, et je ne changerai pas ce qui est sorti de mes lèvres. J'ai juré une fois par ma sainteté, mentirai-je à David? Sa descendance subsistera toujours, son trône sera devant moi comme le soleil. Comme la lune, il sera établi pour toujours. Le témoin qui est dans la nue est fidèle. Et pourtant, tu as rejeté, tu as repoussé, tu t'es irrité contre ton Messie. Tu as dédaigné l'alliance de ton serviteur, tu as profané à terre son diadème. Tu as fait des brèches à toutes ses clôtures, tu as mis en ruine ses forteresses. Tous les passants l'ont dépouillé. Il est le déshonneur de ses voisins. Tu as élevé la droite de ses adversaires, tu as réjoui tous ses ennemis. Tu as fait reculer le tranchant de ton épée, tu ne l'as pas soutenu dans le combat. Tu as mis un terme à son éclat. Tu as jeté son trône à terre, tu as abrégé les jours de sa jeunesse, tu l'as couvert de honte. Jusque à quand, Éternel, te cacheras-tu sans cesse, et ta fureur s'embrasera-t-elle comme le feu? Rappelle-toi ce qu'est la durée de ma vie, et pour quel néant tu as créé tous les êtres humains. Quel est l'homme qui peut vivre et ne pas voir la mort, ou faire échapper son âme à l'emprise du séjour des morts? Où sont, Seigneur, tes actes bienveillants d'autrefois, ceux que tu as jurés à David dans ta fidélité? Souviens-toi, Seigneur, du déshonneur de tes serviteurs. Souviens-toi que je porte en mon sein tous les peuples nombreux. Éternel, souviens-toi que tes ennemis déshonorent. Ils déshonorent les pas de ton Messie. Béni soit à jamais l'Éternel. Amen. Amen. Psaume 90. Prière de Moïse, homme de Dieu. Seigneur, toi tu as été pour nous un refuge, de génération en génération avant que les montagnes soient nées, et que tu aies donné un commencement à la terre et au monde. D'éternité en éternité, tu es Dieu. Tu fais retourner l'homme à la poussière, et tu dis, Fils d'Adam, retournez. Car 1000 ans sont à tes yeux comme le jour d'hier quand il passe, et comme une veille de la nuit. Tu les emportes, ils sont comme un instant de sommeil qui, le matin, passe comme l'herbe. Elle fleurit le matin et elle passe. On la coupe le soir et elle sèche. Nous défaillons par l'effet de ta colère, et ta fureur nous épouvante. Tu mets devant toi nos fautes, et à la lumière de ta face ce que nous dissimulons. Car tous nos jours déclinent par ton courroux. Nous voyons nos années s'achever comme un murmure. Le nombre de nos années s'élève à 70 ans, et si nous sommes vigoureux, à 80 ans. Et leur agitation n'est que peine et misère, car cela passe vite, et nous nous envolons. Qui reconnaît la force de ta colère, et ton courroux, selon la crainte qui t'est due? Enseigne-nous ainsi à compter nos jours, afin que nous conduisions notre cœur avec sagesse. Reviens, Éternel, jusque à quand? Aie pitié de tes serviteurs, rassasie-nous dès le matin de ta bienveillance, et nous serons triomphants et joyeux en toutes nos journées. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humiliés, autant d'années que nous avons vu le malheur. Que ton œuvre apparaisse à tes serviteurs, et ta splendeur sur leurs fils. Que la tendresse du Seigneur notre Dieu soit sur nous. Affermis pour nous l'ouvrage de nos mains. Oui, affermis l'ouvrage de nos mains.
Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, tu te réfugieras sous ses ailes. Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, rien ne t'atteindra. Tu regarderas seulement de tes yeux et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il donnera pour toi des ordres à ses anges pour te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur la vipère, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il s'attache à moi, je le ferai échapper, je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai moi-même avec lui dans la détresse, je le délivrerai et le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et lui ferai contempler mon salut. Psaume 92, cantique pour le jour du sabbat. Il est bon de célébrer l'Éternel et de psalmodier en l'honneur de ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer dès le matin ta bienveillance et ta fidélité pendant les nuits. Sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth, au son de la harpe, tu me réjouis par ce que tu fais, ô Éternel. Et j'acclame les œuvres de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, combien profondes tes pensées. L'homme stupide n'y connaît rien, et l'insensé n'en a aucune intelligence. Quand les méchants fleurissent comme l'herbe, quand s'épanouissent tous ceux qui commettent l'injustice, c'est pour être détruits à jamais. Mais toi, là-haut, pour toujours tu es l'Éternel. Car voici tes ennemis, ô Éternel, car voici tes ennemis, ils périssent. Tous ceux qui commettent l'injustice sont dispersés. Tu élèves ma force comme celle du buffle. Je suis arrosé d'une huile fraîche. Mes regards s'arrêtent sur mes détracteurs, et mes oreilles entendent ceux qui se dressent méchamment contre moi. Les justes fleurissent comme le palmier, ils croissent comme le cèdre du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils fleurissent dans les parvis de notre Dieu. Ils sont encore féconds dans la vieillesse, ils sont pleins de sève et verdoyants, pour annoncer que l'Éternel est droit. Il est mon rocher, et il n'y a pas d'injustice en lui. Psaume 93. L'Éternel règne. Il est vêtu de majesté. L'Éternel est revêtu. Il a pris la force pour ceinture. Aussi le monde est ferme. Il ne chancelle pas. Ton trône est établi dès les temps anciens. Tu existes de toute éternité. Les fleuves élèvent, ô Éternel, les fleuves élèvent leur voix, les fleuves élèvent leur grondement, plus que la voix des grandes eaux, des magnifiques vagues de la mer. L'Éternel est magnifique dans les lieux élevés. Tes préceptes sont entièrement vrais. La sainteté convient à ta maison, ô Éternel, pour toute la durée des temps. Psaume 94. Dieu des vengeances, Éternel, Dieu des vengeances, parais dans ta splendeur. Lève-toi, juge de la terre, pour rendre aux orgueilleux selon leurs œuvres. Jusques à quand les méchants, ô Éternel, jusques à quand les méchants exulteront-ils? Ils discourent, ils parlent avec raideur, tous ceux qui commettent l'injustice se consultent. Éternel, ils écrasent ton peuple, ils humilient ton héritage, ils tuent la veuve et l'étranger, ils assassinent les orphelins. Et ils disent, l'Éternel ne voit pas, le Dieu de Jacob ne fait pas attention.
Faites attention, stupides gens, insensés. Quand aurez-vous du bon sens? Celui qui a planté l'oreille n'entendrait-il pas? Celui qui a formé l'œil ne regarderait-il pas? Celui qui corrige les nations ne réprimanderait-il pas? Lui qui enseigne la connaissance aux humains, l'Éternel connaît les pensées des humains. Elles sont vaines. Heureux l'homme que tu corriges, ô Éternel, que tu instruis par ta loi, pour lui donner la tranquillité au jour du malheur, jusqu'à ce que le gouffre soit creusé pour le méchant. Car l'Éternel ne délaisse pas son peuple, il n'abandonne pas son héritage, car le jugement reviendra à la justice, et tous ceux dont le cœur est droit se rallieront à lui. Qui se dressera pour moi contre les méchants? Qui se tiendra pour moi contre ceux qui commettent l'injustice? Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Quand je dis « Mon pied chancelle », ta bienveillance éternelle me sert d'appui. Quand une foule de préoccupations s'agite au-dedans de moi, tes consolations remplissent mon âme de délices. Ont-ils parti liés avec toi, les magistrats de malheur, qui façonnent l'oppression à l'aide du code? Ils s'attroupent contre la vie du juste et condamnent le sang innocent. Mais l'Éternel est ma forteresse. Mon Dieu est le rocher de mon refuge. Il fera retomber sur eux leurs fautes. Il les réduira au silence par leur méchanceté. L'Éternel, notre Dieu, les réduira au silence. Psaume 95. Allons acclamer l'Éternel. Lançons une joyeuse clameur vers le rocher de notre salut. Allons au-devant de lui pour le célébrer. Avec des psaumes, lançons vers lui une joyeuse clameur, car l'Éternel est un grand Dieu. Il est un grand roi au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les sommets des montagnes sont à lui. La mer est à lui, c'est lui qui l'a faite. La terre aussi, ses mains l'ont formée. Venez, prosternons-nous, courbons-nous, fléchissons le genou devant l'Éternel qui nous a fait. Car il est notre Dieu, et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur comme à Mériba, comme à la journée de Massa dans le désert, où vos pères me tentèrent, m'éprouvèrent, bien qu'ils aient vu mon action. Pendant 40 ans j'eus cette génération en dégoût, et je dis, c'est un peuple dont le cœur est égaré. Ils ne connaissent pas mes voies. Aussi, je jurai dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Psaume 96. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez à l'Éternel toute la terre. Chantez à l'Éternel, bénissez son nom. Annoncez de jour en jour la bonne nouvelle de son salut. Racontez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses merveilles. Car l'Éternel est grand et très digne de louange. Il est redoutable plus que tous les dieux, car tous les dieux des peuples sont de faux dieux, mais l'Éternel a fait les cieux. L'éclat et la magnificence sont devant sa face. La puissance et la splendeur sont dans son sanctuaire. Famille des peuples, rendez à l'Éternel gloire et puissance. Rendez gloire au nom de l'Éternel. Apportez des offrandes, entrez dans ses parvis. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. Tremble devant lui terre entière. Dites parmi les nations, l'Éternel règne. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle pas. L'Éternel juge les peuples avec droiture. Que les cieux se réjouissent et que la terre soit dans l'allégresse. Que la mer retentisse avec tout ce qui la remplit. Que la campagne exulte avec tout ce qui s'y trouve. Que tous les arbres des forêts lancent des acclamations devant l'Éternel, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde avec justice et les peuples selon sa fidélité. Psaume 97. L'Éternel règne, que la terre soit dans l'allégresse.
que les îles nombreuses se réjouissent. La nuée et l'obscurité l'environnent. La justice et le droit sont la base de son trône. Un feu marche devant lui et embrase ses adversaires alentour. Ses éclairs illuminent le monde. La terre le voit et tremble. Les montagnes fondent comme de la cire devant l'Éternel, devant le Seigneur de toute la terre. Les cieux annoncent sa justice, et tous les peuples voient sa gloire. Ils seront dans la honte, tous ceux qui rendent un culte à une statue, ceux qui se félicitent des faux dieux. Tous les dieux se prosternent devant lui. Sion l'entend et se réjouit. Les filles de Juda sont dans l'allégresse à cause de tes jugements, ô Éternel. Car toi, Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre, tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Vous qui aimez l'Éternel, haïssez le mal. Il garde les âmes de ses fidèles. Il les délivre de la main des méchants. La lumière est semée pour le juste, et la joie pour ceux dont le cœur est droit. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel, célébrez son saint nom. Psaume 98. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau, car il a fait des miracles. Il sauve par sa droite et par son bras qui est saint. L'Éternel a fait connaître son salut. Il a révélé sa justice aux yeux des nations. Il s'est souvenu de sa bienveillance et de sa fidélité envers la maison d'Israël. Toutes les extrémités de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Lance une joyeuse clameur vers l'Éternel, terre entière. Faites éclater vos acclamations et psalmodiez. Psalmodiez en l'honneur de l'Éternel avec la harpe au son des psaumes, avec des trompettes et au son du cor. Lancez une clameur devant le roi, l'Éternel. Que la mer retentisse avec tout ce qui la remplit, le monde et ceux qui l'habitent. Que les fleuves battent des mains, qu'ensemble les montagnes lancent des acclamations. Devant l'Éternel, car il vient pour juger la terre, il jugera le monde avec justice et les peuples avec droiture. Psaume 99. L'Éternel règne, les peuples tremblent. Il siège entre les chérubins, la terre chancelle. L'Éternel est grand dans Sion, c'est lui qui est élevé au-dessus de tous les peuples. Qu'on célèbre ton nom grand et redoutable, il est saint. Qu'on célèbre la puissance du roi qui aime le droit. C'est toi qui affermis la droiture, c'est toi qui exerces en Jacob le droit et la justice. Exaltez l'Éternel notre Dieu, et prosternez-vous devant son marchepied. Il est saint. Moïse et Aaron parmi ses sacrificateurs, et Samuel parmi ceux qui invoquent son nom, invoquèrent l'Éternel, et il leur répondit. Il leur parla dans la colonne de nuée. Ils ont gardé ses préceptes et le décret qu'il leur avait donné. Éternel notre Dieu, c'est toi qui leur as répondu. Tu fus pour eux un Dieu qui pardonne, mais qui tire vengeance de leurs agissements. Exaltez l'Éternel notre Dieu, et prosternez-vous sur sa montagne sainte, car il est saint, l'Éternel notre Dieu. Psaume 100. Psaume de reconnaissance. Lance une joyeuse clameur vers l'Éternel, terre entière. Servez l'Éternel avec joie. Venez avec des acclamations en sa présence. Reconnaissez que l'Éternel est Dieu. C'est lui qui nous a fait, et nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son pâturage. Entrez dans ses portes avec reconnaissance, dans ses parvis avec la louange. Célébrez-le, bénissez son nom, car l'Éternel est bon. Sa bienveillance dure toujours, et sa fidélité de génération en génération.